Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи съёмочный группа атанва Герейханован хуьруьн сад лагьай отделенидин аялрин бахчадиз. Квез малум тирвал, ина ремонтдин кӀвалахар тухванва. Ирид варз вилик чи съёмочный группа атанвай иниз ва чна куь ина авай гьаларихъ галаз танишарна. Куь рикӀел алама жеда, а вахтунда чаз акуна ханвай цлар, алатнавай плиткаяр, чимивилин къурулушдин турбаяр муьрхъуь кьуна къайдадик квачиз авазва. ГьакӀни пищеблокдани ихьтин са жерге ихьтин кимивилер ава. Къе и кӀвалахар вири дегишарна, цӀийи хъувуна, дибдай дегишвилер тунва, чаз исятда аквазва къецелани, къецепатан акунарни дегиш хьанва. Къенин чи ахтармишунра иштиракзава райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальник Роберт Мейланова ва информационно-методический центрдин пешекар Шихбабаева Жанета. Гьуьрметлу тамашачияр, малум тирвал, Дагъустан Республикади алатай йисуз кьабулнава программа аялрин бахчаяр цӀийи хъувунин. Исятда чун фида и 1970 лагьай йисуз эцигай дараматда гьихьтин дегишвилер хьанатӀа ва чна куь и хьайи дегишвилерихъ галаз танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва бахчадин залдиз, чаз аквазва ина еке дегишвилер хьанвайди ва чна сифте нубатда мубаракзава и заведующийдиз, Умуят вахаз, квез мубаракрай, цӀийи дарамат хьиз аквазва. Чи рикӀел алама, алатай йисуз ирид варз вилик ина авай гьал, ханвай цлар. Исятда квез гьикӀ я, гьихьтин дегишвилер хьанва, квез кӀанивал устӀарри ремонтнани ва аялри, воспитательри, тербиячийри гьикӀ гьиссзава цӀийи гьалара? Лап иски здание тир чи, хайи чкаярни авай, 63 лагьай йисуз эцигнавай здание тир, садрани ремонт хьанвай тушир. Гила и ирид вацран къене вири ремонт хьана, хайи чкани амач, шиферарни дегишарна, къаварни, я тӀилин къвезмач, хъсан чимини хьанва. Ахпа группаярни иер хьанва, чимивални ава, родителярни вири разизава, ма чунни рази я. Группайрани са кӀус кьван СанПиНди требованияр выполнять ийидайвал отдельный абур хвадарни авуна хьанва группайриз, отдельно чпин санузеларни хьанва, и кӀвалахар вири хьанва, чун разизава, эхь. ХьанатӀа гила, конечно, чаз гьаятда авай кӀвалахарни хьана кӀанда, гьаятар абур и ремонтдик акатнавач, ну, глава атайла чаз обещать авунва гьаятни благоустроить ийида лагьана. Къенера хъсан чимини ийизва, вири хъсан, родителярни довольны я, чунни вири довольны я. Чухсагъул виридаз, ина и капитальный ремонт кьиле тухвана, гьаник чун акатна кьиле фейидай. Чан сагъ хьуй виридан. Жанета Бегьмановна, квез аквазва цӀийи аялрин бахча арадал атанва, заз чиз къуллугъ ийиз чи тербиячийриз регьят жеда. Чаз куь и кӀвалахдал гуьзчивал тухузвай пешекар яз райондин образованидин управленидин, и чи районда авай бахчайрин гьалдикай ихтилат авун кӀанзава, гьихьтин гьалда ава, шумуд ава ва цӀи гьихьтин кӀвалахар пландик кутунва? Чаз аквазвайвал, цӀи чи Герейхановский аялрин бахча капитальный ремонтдик акатнава. Гьам ремонт авуна куьтягьна, 9 лагьай январдиз цӀинин йисан гьам кӀвалахик кутун хъувунва. Чи программайрик аварийный садикар ругуд аялрин бахча квазва, капитальный ремонтдикни чи ругуд квазва, гьабурукай сад уже Герейхановский аялрин бахча уже капитальный ремонт авуна акьалтӀарна, цӀинин йисалай уже давамар хъувуна кӀвалах. Амма бахчаярни гьа и гьалда яваш-явашди чпин нубатдин документация кӀватӀна, гьабур вири уже давамарна, гьабурни капитальный ремонт ийиз яваш-явашди Аллагьдин куьмекдалди акьалтӀарда. Им чи музыкальный зал я, мероприятияр вири чна ина тухуда, гила чаз отдельный зал хьана, сифте чаз авай тушир, гила ихьтин отдельный помещение хьана, утренникриз тухузвай мероприятийриз чаз регьят жеда. Пис са чахъ, авайдаз килигайла лап хъсан хьанва, чимивилерни, условияни хьанва, удобство вири хъсанзава. Ма, геждалдини хьанач вахтунда куьтягь хьана, чун хтанва, аялризни пис са чимивал вири хьанва, чухсагъул, лап хъсан я, рази я чи коллективни, чан сагърай. Чаз чимизва. Чимизвани квез? Куьне вуч махар кӀелзава? Пси-пси ксади. Хъсан мах яни? Чна исятда Пси-пси псайди аялриз гзаф рикӀ алайди я, гьам чирзава. Бузан кацикай мах чкӀанзава лагьана чпиз, гьам чирзава аялриз, лап бегенмиш я, ацукьна, гьам чириз ацукьнавай тир. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва бахчадин пищевой блокдиз, ина чаз аквазвайвал вири кӀвалахар тамам хьанач. Умуят Юркиевна, заз чиз, устӀарри чпи авунвай кӀвалахрихъ галаз амазма тавунмай кӀвалахарни, абурал аслу тушир кӀвалахарни, заз чиз, гьабурни гуьнгуьниз хкведа. Гьихьтин кӀвалахар вилик кума, чаз аквазва пичер эциг тавунвайди, мад гьихьтин вуч кӀвалахар хъувуна кӀанзава? И капитальный ремонт авунал чун рази я, гьа ремонтдин сметадик квай туш мебелар, и пичер, затӀар. Ина просто цлари, ну, ремонт тир ма. Гила чи вилик кума, вири группайра авай мебелар вири, атӀа, иски хьанвайбур я. Чаз атӀа группадиз кроватар кӀанзава. Ахпа мебель кӀанзава группайриз, отдельный нянечкадин чка ийидайвал, къапар чуьхуьдай-мидай, гьаниз мебель кӀанзава. Исятда чун ава пищеблокда. Пищеблокда са пич чаз хканва, са пич хквез рекье ава. Гьа пичерни хкайла кьведни санал установка ийида исятда. Ахпа дальнейшем кьве пичинин кӀвалах, дуьз кӀвалахдайвал, на полную мощность, чна гъана кӀанзава трёхфазный линия, гьабур заявкаяр вири гана, гьазур, и гьазуриз гъиле ава гьа кӀвалахар. Ну, пич хкайла установить, са пич установить чагай жеда. Исятда чна гьелелиг аялриз вири полноценный тӀуьн гузва бицӀи бытовой пичерал ийиз гьазурна гузва. ТӀуьн патахъай дарвал авач, но пичер гьазур хьанвач, гьабур жеда и йикъара. Муькуь пични хкайла, установить авун вири гьазур жеда. Ахпа жеда чаз чешнелу аялрин бахча. Жедади. Зун и бахчада кӀвалахзавай заведующий заместитель я по воспитательной части Зельфира Азимовна. Чун, чи коллектив гзаф шад я, чун гзаф и кардал, что и мекьивилеризни ихьтин условийриз килиг тавуна, чна ремонт авун чи садикар куьтягьна, чун гзаф рази я, вучиз лагьайтӀа чи аялризни гзаф къулайвилер хьана, чимивал хьана, артух хьана. Ине занятияр тухуз чаз отдельно чна зал вот са гьалда икӀ туькӀуьрна, хотя чи условийри, чи зданиеди позволять ийизвачтӀани, чун как-то алахъна чаз икӀ туькӀуьриз. Мад сеферда чухсагъул чи райондин главадизни, чи образованидин къуллугъчийризни, чи заведующийдизни, вирида алахъна, гъил гъиле туна, икӀ чаз ихьтин условияр хьана. Гьуьрметлу тамашачияр, чна райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальник Роберт Лазимович Мейлановавай хабар кьаз кӀанзава, гьихьтин и дегишвилер вичиз пешекар яз гьикӀ аквазва, гьихьтин ери аваз тамамарнава ва санлай къачурла и кӀвалахар пландик квайвал кьиле фенвани, феначни ихтилат авун кӀанзава. Гайи суалдиз жаваб гуз кӀанзава, заз лугьуз кӀанзава, има цӀийи проект хьанва, цӀийи проект, республиканский программа, проект инициатив муниципальных образований, направленных на ремонт дошкольных образовательных организаций лугьуз. До этого чаз авай тир проект, 100 школ, школа ремонтировать ийизвай тир. Гьа проект бинедал исятда и дошкольная образовательная организация ремонта проект кьилиз акъатнава. Гьа и проектдин бинедаллаз чна и Герейхановский детский сад фейи йисуз гъиле кьуна ремонтна, заказчикар администрация муниципального района тир, управление капитального строительства лице аваз. Ахпа лугьун лазим я хьи, идаз чна конкурсный документацияр гьабур гьазурна, ина подрядная организация хьана чи индивидуальный предприниматель авайди я, Алискандаров Халид стха, гьада ремонтар кьиле тухвана ина. Чаз сифте чун фейи йисуз атайла чаз и чка акуна гьикӀ авай тиртӀа, гзаф ихьтин ремонтный кӀвалахар гзаф кӀанзавай тир, гзаф абур авай, нукьсанар авай ина, лагьана хьайитӀа, полрин патахъай, потолокрин патахъай, къавун патахъай гзаф амизвай тир, цлар са бязи цлар авай чкӀизвай. Гьабур вири гъиле кьуна, санал вири чна капитальный ремонтдин документар гьазурна, проектный документ, проектно-сметный документацияяр и кьиле тухвана ремонтар. Проектно-сметный документациядиз килигна ина ремонтар авунва, лагьана хьайитӀа, башламишна полрилай, къаварилай, цларилай, отопительный системаяр, электроосвещенияр, гьабур вири кьиле тухун авунва. И наружная облицовкани квез аквазва, исятда детсадик гуьрчег хьанва, чимивал авазва, аялриз вири условияр создаватьнава, Аллагь хъийида, генани цӀи а программадик экечӀна мад чна жез хьайитӀа кьве объект кутада, тахьана хьайитӀа са объект, гьикьван килигда чаз возможность гудатӀа республикади. Гьабуруз килигна исятда документар гьазурда, цӀийи программада маса исятда авай садикарни ремонтдайвал. Чи садикар квез чизвайвал вири ихьтин капитальный ремонт герекзавай садикар я. ГьакӀни чна умуд кутазва, цӀини са ихьтин программадик экечӀна, и программадик са объект чна гъиле кьуна ийида. Гьа алакьна хьайитӀа кьвед, возможность гана хьайитӀа чаз республикада, тахьана хьайитӀа хотя бы минимальный са объект гъиле кьада чна. Гьайиф хьи, иник программадик кутадай вахтунда чи наружный абур кӀвалахар, дворовый кӀвалахар квачира. Дворовый кӀвалахар гила инал ограждениедин вопросар ава, ина благоустройство вопросар ава. Гьабур исятда Саид Мусиновича, глава муниципальный районди, чаз ихьтин абурни ганва, указаниярни ганва, гьелелиг гьазурдайвал документар, чна килигда чун гьа кӀвалахарни гъиле кьаз, ограждениедин гьа вопросарни. Чухсагъул. Роберт Лазимович, чна умуд ийизва куьне вилик кутунвай месэлаяр, чи халкь патал, чи аялар патал ийизвай кӀвалахар кьилиз акъатайди, чун гьа кӀвалахдихъ йигъан ийизва ва чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, йис йисандавай чи гъвечӀи агьалияр, гъвечӀи гражданар патал чи районда жезвай дегишвилер виле акъадай хьтинбур я, и къенин чун алай объектни хъсан объект яз аквазва, хъсан къимет ганва пешекарри ва чна чи патани и хуьруьнвийриз и дарамат, цӀийи дарамат мубаракзава, къуй чпиз ана къулайвилер артух хьуй.